Poème numéro 308. Vibrer avec les mots. Ton corps et ses odeurs, odeurs rares de tes chairs, chairs livrées à mes ardeurs, ardeurs de tes frasques solaires. Solaire est ta beauté, beauté tant rayonnante, rayonnante formes hantées, hantées sur ta féminité troublante. Troublante fée, ô sortilège puissant, puissant tes ravageurs attraits bariolés, bariolés le royaume de tes sens, étourdissant, étourdissant ton visage par la lumière auréolée. Auréolée de feu, nos sulfureuses amours, amours folles, par ma raison cachée, cachée dans une chimérique tour, tour de passe-passe affiché. Affichez donc vos cœurs, cœurs troublés par ta voix, voix pleine de douceur, douceur nourrie de foi. Foi dans tes paroles, paroles pleines d'esprit, esprit si léger qu'il s'envole, envole de tes pensées sans prix. Prie pour sentir dans le vent, vent d'autant, ta grande bonté, bontés évoquées durant l'avant. Avant, j'étais perdu, sans volonté. Volonté chaque soir, d'avec toi me noyer, noyer mes peurs dans ton ventre fécond, fécond, tes câlins osés pour me choyer, choyer contre tes seins, douillé cocon. Cocon tissé au fond de la campagne, campagne où brament les cerfs fougueux, fougueux sont tes élans, ma mutine compagne, compagne de mes songes de malheureux. Malheureux je suis, amputé de toi je reste, reste à mes côtés, au soir de mon hiver, hiver glaçant mes rêves trop funestes, funeste voie, où fuir mon univers. Univers enchanteur que tes bras, bras incurvés et tranquilles des rivières, rivière de diamants sur ton lit, sans drap, drap qui cache tes grâces printanières. Printanière joie des jeunes enfants, enfants accrochés à ta belle brune chevelure, chevelure livrée aux doigts des mâles triomphants, triomphants marins qui hissent leur blanche voilure, voilure des navires en partance sur les mers, mers déchaînées, drossées par la houle, houle qui ravit les sirènes amères, amère les pauvres dans la foule. Foule déchaînée par le son des tambours, tambours qui déchirent les tympans, tympans de nos oreilles de sourds, sourds aux cris des chenapans. Chenapan par nature, ma peau frémit à tes chants, chants que tu entonnes tout près d'une fontaine, fontaine à l'eau dévalant dans un verre champ, champ où tu t'offres, tueuse de mes peines. Peine à t'imaginer, hélas, ailleurs, ailleurs dans les bras de bien d'autres, autres hommes virils, hardis et ripailleurs, ripailleurs invétérés, jadis bannis par les apôtres. Apôtres, je n'écoute pas vos illustres paroles, paroles lénifiantes, trop pleines de sagesse, sagesse rédhibitoire qui nuit à mon envol, envol de mon être, ivre de tes largesses. Largesse de tes dons en ce monde,
monde de bien, dur et trop marchand, marchand d'armes à la cupidité immonde. Immondes sont aussi nos villes penchantes. Penchants à me brûler à ton soleil, soleil qu'est ton sourire à mon cœur, cœur épris chaque matin à mon éveil, éveil de mes désirs attisés par la ferveur. Ferveur insatiable des sexes, vierges, vierges le resteront aussi tes larmes, larmes roulant sur les roses berges, berges de tes lèvres qui désarment. Désarme ma conscience en mal de firmament, firmament infini où passent des comètes, comètes aux queues brillantes vraiment. Vraiment, je file vers toi, l'âme en fête. Poème écrit par Philippe Parot entre le 6 et le 8 décembre 2017.